Tod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong potoro na makapaghatod din istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halit sa bangibay pang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Good morning po sa Indogabos, mga kagraryo, mga tugang, welcome po sa programang Kape asin Baretang Agraryo. Ngayon pong Friday, mga tugang, good morning po Pilipinas, mga Bicolano sa inmanapartikan mundo. Ang programang Kape asin Baretang Agraryo, hatod po sa Indokan Department of Agrarian Reform, asin po kang proyektong split, digdi po yan sa estasyon kan DCGB. Ngayon po ang 13th episode, mga tugang kan satuya na programa, kaya po magayon ang satuyang magiging discussions giraray sa Indogabos, mga tugang na mga parantabay ngunyan sa radyo DCGB, asin po sa tuyang Facebook Live ngunyan pong aldaw. Kan sa uminat inot na mga Sabado, ay inot pong Friday, mga tugang sa rupong episode sa indong na hinanyog, digdi po sa estasyon na sinasangon yan, i-feature niya to ang mga haling ma nito albay. Yan, mga taga ma nito albay. And bago po mga tugang sa discussions natong yan, ay inutunta po nakakaulayon ngunyan ang satuyang bisita na sabi sa ko ni Madam, first time ko ngayon sa DCGB. Yan, pag first time pati, naghandok din sa mikropono. Alright. Mga tugang, sa tuya tabing bisita ngunyan, iyo po ang representante kan Program Beneficiaries Development Division kan Department of Agrarian Reform, Provincial Office, Albay. Dar Albay po siya. Asin siya po ang nagrepresentar kay Chief Agrarian Reform Program Officer Chito Molina. Nangunyan po nasa probinsya kan Masbate. Yan. Good morning tabi Sir Chito dyan sa Masbate. Para po sa sarong aktibidad, may kinaraman sa programang Partnership Against Hunger and Poverty. Kaibahan po ang mga opisyal hali sa DAR Central Office. At sa tuya pong bisita, mga tugang nagsirbingon yan bilang Senior Agrarian Reform Program Officer o SARPO sa DAR Albay. Naging parte po siya kang PDBDD, Program Beneficiaries Development Division, mga tugang bilang Agrarian Reform Program Officer po kang 2015 hanggang po ma-appoint siya ngunyan na 2025 bilang SARPO. Wow, promoted pala si Madam. Pinamayuhan niya po ngunyan ang subprogram kang EDIS o an Enterprise Development and Enhanced Economic Support Unit kanasabing division. Maray na aga po sa imo ka-agraryong Hazel Millena. Ma'am, welcome po sa DCGB. Thank you ka-agraryo Henry. Opo. Diyos maray na aga po sa gabos na mga naghihinanyog digdi sa DCGB Legazpi and sa programang Kape asin Baretang Agraryo. Maray na aga din po sa mga ka-agraryo sa Department of Agrarian Reform. And sa satuyang kaibangon niya na ARB, Agrarian Reform Beneficiary, si Ka-Agraryo Pinoy, and ang sa iyang esposa na kaibangon niyan, si Nanay Miti. So, good. Maray na aldaw po sa gabos. Iyon. Thank you po, Ka-Agraryong Hazel. By the way, congratulations po sa liwat sa katatapos pa sana asin matrayong pong land title and Cockrooms distribution po kaining nakaaging ika-23 kang Hunyo na pinagkondusir po duman sa Camarines Sur. Share tong sarop na naman po na paglao mga tod kaini para sa tuyang Agrarian Reform Beneficiaries. Anyway, tangani pong may pabisto taman ang programang Program Beneficiaries Development o PBD Division. Pwede po ba na saliwat na ipabisto sa satuyang mga parahinanyog asin ano po ang papel kang PBD sa mga parauma orog na po ang mga bagong nakaresibikan sa indang titulo nindaga po, Ka-Agraryong Hazel. Okay, salamat po Ka-Agraryo Henry. Kumbaga ang DAR po kaya hindi lang po kita natatapos duman sa pagtaok titulo o daga duman sa mga kwalipikadong beneficiaryo kang Agrarian Reform Program. Opo. And ang saro pa po digdi na tinataok ang samuyang opisina is yung ang programa under kang Program Beneficiaries Development Division. So digdi po ang ina-assist me po ining mga split beneficiaries and itong mga waiting for na
waiting duman sa namatawanan ki individual title. Opo. Ino-organize mi po sinda into cooperative or association, or kung halimbawa naman po duman sa area na daipa po ki naigwana po ki organization na ina-assist mi, ini-encourage mi po ining mga split beneficiaries na mag-join duman sa organization para po ma-access ninda itong mga support services na ini-implementar under sa division mi po. So ini pong PBDD or Program Beneficiaries Development Division, igo po ini ki-apat na major activities or components. Saro po duman is yung social infrastructure building. Ang next po is enterprise development and economic support. Ang saro po is climate resilient farm productivity support, and ang saro po itong nag-monitor or nag-i-evaluate kani mga programa or projects na tinataom mi duman sa mga beneficiary kang DAR. So under po digdi sa social infrastructure building, digdi mo mi po sabi ko nga ni kanina, ini-organize mi po sinda para maka-access bako lang sa programa kang DAR kundi po sa iba pang mga line agencies na igwa din ki support ang tinatao sa mga paraoma. So digdi po tinatabangan mi, nagko-conduct po kabi capacity development, organizational leadership training, and tinatabangan mi po sinda magpuon duman sa pag-formulate kay mission, vision, goals and objectives, pati na po itong pag-ibo kay strategic development plan and policies, pati po itong mga documents na kaipuhan nila para maka-register duman sa SEC and sa CDA, kasi ini po kumbaga ang tatabangan talaga sinda para madali po itong proseso kang registration ninda, para naman po maka-register na din sinda sa DAR para maka-access na duman sa support services. Aside from that po, digdi din po sa unit na ini sa SIB, nagtatao din po kami ki capacity development duman sa barangay Agrarian Reform Council, yung BARC. And nag-a-update din po kami digdi kay development plan kang community, kung saan igwang mga ARBs, then ina-align mi po ini duman o mainstream mi po ini duman sa development plan kang munisipyo. And aside from that po, kumbaga, after kaaning ma-organize mi na sinda, maka-register sinda, tatabangan na naman mi sinda sa susunod na phase kang support services, po itong EDES, yung Enterprise Development and Economic Support. So, dito naman po, tinatabangan mi sinda na maka-access ka ang bagong mga teknolohiya sa pag-uuma, and then tinuturuan mi po sinda na maging, hindi lang po sinda mag-focus doon sa farming activities, kundi po mag-venture into business or agribusiness venture po. So ngunyan, ini pong EDES, iga po ini mga sub-components or sub-projects. Ito po, ang sarap po duman, yung product development, village level farm productivity support project, village level farm focused enterprise development. Kumbaga, digdi po sa project na ini, nagtatao po kami ki enhancement kang processing facility kung igwa na po sinda, and nagdadagdag po kami ki equipment kung kupuhan. Then nagtatabang din po kami mag-facilitate para maka-access ki credit doon sa Land Bank of the Philippines sa diit na interest. And tinatabangan mi po din ang mga organization na maging microfinance service provider po sinda sa indang mga members. Aside from that po, iga din kaming PBD lawyering, kumbaga digdi po din tinatabangan mi din ang mga organization na i-review ang mga kontrata nila, kung igwa sindang contract duman sa mga institutional buyers, hindi din mi po tinatabangan. So ini pong mga projects ini may kanya-kanya ining focal person na nag-a-assist po para sa inda. Aside from that po, under digdi sa EDES, tinatabangan mi din po sinda kang pag-market ng produkto ninda. Sa katunayan po, nag-launch ang DAR Regional Office 5 sa tabang po kang samuyang namumuta na Regional Director Ruben Tudor si Sindak, na maka-access po kami duman sa Camp Ola, magkaigwa ki Agrario Mercado sa Campo. And aside from that, iga din po kami Agrario Mercado sa Daro. And kikater din po kami duman sa mga neighbor offices mi duman sa Regional Government Center. And igwa din po kami SM Market, Weekend Market, and igwa din po duman sa Ligao, PNP in Ligao.
So, ngunyan po, kaka-open lang po ang market naman sa BRTTH. Every Wednesday po yan. And nakapag-request kami na grant naman na every Monday din. Ikaw na din sila duman ki market. So, dakulaan po ang parte kang Support Services Division kang PPDD sa ang tabang na mapalago or makadagdag income para sa tuyang mga ARBs. And aside from that, igwa din po kami ang project, ini ang consider ming big project na nagtatao kidara ko lang tractor, duma naman din sa mga climate areas. Yes. Mga livelihood projects sa livestock, farm machineries, and all that. Opo. Ma'am, tawanta po kidoon ining Barangay Agrarian Reform Council, ining BARC na pigsabi mo kasubago. May connection ini duman sa bisitan niya to na ARB, didi po sa DCGB sa tuyang programa. Pwede po maraman kung ano ang konsepto ka ining Barangay Agrarian Reform Council. Tangani po na matabangan tan mga paraumang beneficiaryo. Ang barangay Agrarian Reform Council po ini sarong konseho po ini sa lokal na level, sa barangay level. So ini po nabuo under RA 6657. Ang katuyuhan po kaani istabangan ang ninda kang council ang agrarian reform para duman sa implementasyon kang programa sa agrikultura. So ini po represented po ini kang mga iba-ibang sektor, arog kang mga parauma or lalo na po itong mga ARBs, ang landowners, ang barangay officials, mga kababaihan, NGOs and POs, and iba pang sektor na may kaugnayan sa agrikultura. So, katuyuhan kang BARC na ang sa agrarian na magtabang sa implementasyon kang programa kang Department of Agrarian Reform. And magkondukta din kay investigasyon or mediation or pagkakasundo kung igwa mga issues regarding sa daga. So saro pa po nagtatabang din sinda na mag-identify ka mga kwalipikadong beneficiaryo sa ang programa kang Department of Agrarian Reform. Nagtatao din po sinda ki-updates duman sa mga tao duman sa barangay level kung ano na po ang mga programang tinatao kang gobyerno and sa Department of Agrarian Reform. And saro pa po nagsiserbi po sindang tulay or kumbaga sinda po ang nag-communicate sa muya and duman sa mga tao sa baba. Opo. Ma'am, pwede po kaming maistoryahan kung ano pong naging accomplishment kainin na PBD division na para po sa indo kung paano po ini padagos na nakakatabang sa pag-asenso kan sa imong tabing para umang beneficiaryo. Kami naman po hindi lang po kami nakatutok duman lang sa pwedeng itao kang Department of Agrarian Reform. Nagko-collaborate din po kami sa iba't ibang agencies para po dagdag na intervention sa inda. Sa katunayan po ngunyan ang Department of Agrarian Reform is may mga nataon na pong proyekto arog kaan duman sa Kipya po. Nagpa-enhance po kami kang building ninda through the project under EDES, yung VLFED. And duman po sa Galuda, ang VLFED ang area din po siya in SBF area. May tinao po din kami duman ki ang enhancement kang building. And ngunyan po may augmentation fund kami hali sa Manila para lalong pagayunon ang building duman para po makapasa na din duman sa requirements sa FDA. And igwa din po kaming mga itataong project sa iba't ibang munisipyo, ang livelihood project sa Manaet, Bakakay, yung soil dispersal project. Igwa din po kami na turnover na ang 35 HP tractors sa Ligao City para duman naman sa corn production inda. And aside from that, igwa din po kaming kumbaga ginigibong so Arbo tinatabangan mi din po sinda na ang maging microfinance ang provider. Nakapag-launch po kami kaan sa Kamalig and igwa din kami ngunyan na ang sustaining Arbo sa Bakakay sa Bayandong. So dakulon pa po kitang accomplishment na pwedeng i-share. Aside from that, nakapag groundbreaking ceremony pa lang po kita kang 500 million worth na FMR project sa Pulangi. So kumbaga, dakulon po akong pwedeng sabihin maubos ang oras. So, mintayin niyo po muna. Dakulon pa rin ikang dapat na nagibo na tabi kagraryong Hazel. Pero ngunyan, ano po ma'am ang mga inisyatiba na sa indong pinagigibo na o kaya ano po ang mga dapat na abangan, antisiparan kan sa tuyang mga kababayan sa maabot na aldaw, sa bulan o sa mga masunod pong mga taon tabi kagraryong Hazel?
Ang ngunyan po, ang naka-line up mi ngunyan is yung matatapos na po itong construction kang Pili Nursery sa slab. Opo. And sa Pawa nito. So baka po may by August or September makapag-turn over na kita kang project na iyan. And duman din po sa Bakakay deliver na po kang mga piglets, 30 piglets po iyan para sa 30 ARVs naman duman. And igwa din po kami inaalat na nominee po ang Kipya kaya for progresibong arbo. Nominee siya lang po ang napili sa Bicol region para magpartisipar duman sa national level. So inaalat mi po yan, sana po masungkita itong ang award na ito. Aywa. Opo. And ang sarap pa po igwa kaming pig-launch na na Sampaguita Rub and Oil. Ngunyan po may proposal na din po akong ginigibukaan para po sa augmentation fund na mas lalong mataon ta kimaray na ekipahe para po maka-extract talaga kikita ki oil. Dahil na sinda mapakal ki ang rose sa luwas. Ay, wow. Yeah, thank you po so much po, Kagraryong Hazen Millena. Yan, okay. Dili kita mga tugang sa tuyang bisita na ARB, no? Si Kagraryong Seferino Antiquera. Yan, Kagraryong Seferino Antiquera. De ko na siya introduce putong ko siya para ipamidbin yan sa iyang sadiri sa tuyang mga paraantabay ngunyan. Pero siya po mga tugang ang chairman kan Barangay Agrarian Reform Council kan barangay ninda sa Barangay Buyo as an advisor man pala sa kan Buyo Irrigators Association. Matindang istorya ni kambuhay ni Kagraryong Seferino Antiquera. Maray na aga po, Kagraryong Pinoy. Welcome po sa tuyang programang Kape asin Baretang Agraryo. Maray na daw din po, Sir Henry, na aliw na ko sa imong istasyon sa DCGB. Opo. Nga ni makapag-share bilang chairman kang Barangay Buyo. Dahil ikaw ang idolo ko sa DCGB na chairman sa abot sa mga balita. Yes. Bilang barangay council, Agrarian Reform Program, so nagpapasalamat ako na nakaabot ako digdi sa istasyon ni Gunal daw. Kaning i-share ko ang sa kuyang naaraman bilang chairman sa alawig na panahon na nagkaiguan ako 3 dekada bilang chairman kan Barangay. Grabe So, sa kuyang naitaong tabang, lalo na sa agrarian, na pag-facilitate kang gabos na mga kwalipikadong beneficiaryo pag-abot sa distribution kandaga nga ni sida makakuha man siring man sako. Sa pagin agrarian nakakuha ko ki picultivar na daga. Kaya ngunyan ang pasalamat ko digdi kay Madam Ina na sa panahon ngunyan dakulo silang programa na pinagpapasunod na simbi ko palakaw pigito sa mga kwalipikadong parauma. So saro ako ngunyan na naugma na naabot ko ang istasyon DCGB nganing i-share ko ang sa kuyang naitabang agrarian asin sa mga parauma kan Barangay Buyo na nagkaigo sindaki mga lote sa paging kan agrarian natawag sindaki certificate of land transfer. So ngunya produktibo itong mga parauma na nagkukultiber kan sa indang nako ang daga sa agrarian. Solamente ang problema mi ngunyan sa muyang irrigation system. Kaya ako ngunyan sa presente nagtatanong ki mga maging produktong mga tanong sitaw, sili, mais, pakwan, tapos kamuti, kasaba. Mga napoprodukto ang kumampi, share ko man kung over ang sakuyang produkto, nakakapag binta man ako dito na kantida, nakakatabang kang pangaipume sa samuyang pagkabuhay. Saro pa, nakakatabang akong pasabotong gabos na mga parauma asin beneficiaryo kan Barangay Buyo, kaning sindaman makaarog kan sa kuyang pigibo. Sa lawig na panahon, nagkaiguan ako ngunya tulong dekada bilang chairman nanganing maigayid ko sinda sa maray na pagi kung pagano magkaigo ki maray na produkto ang sendang nako ang daga aning sa agrarian. Kagraryong Pinoy, uni po, no rin po nindo na-resibian sa imo, kasi bago sabi mo, nakakuha kang lote, kaso rin po nindo na-resibi ang titulo
kang lote na nasa diri po nindo, as in sagkod na maabutan po yung pong ini, na kamo po nakapag-umana as in maging miyembro kang komunidad. Kasuarin, anong taon po ito? May kung taon siguro, mga 70, mga 1970 siguro, na-estimer sa mo, Apo. sa barangay Buyo, sa paagi kang Clavesilya, Hacienda, Apo. na kuha kan agrarian as in distribute sa mga kwalipikado kang barangay Buyo, na sinda na ang unyan tagsadiri na kultibaron itong itinao kan agrarian reform program. Ayun. Okay. Now, ikaw baga po proyektong support to parcelization of lands, no, for individual titling o kaya split na sabi na ini po sa Tabang Kandar, ini po na pag-partialize kang collective titles. Ano po ang sa inyong naging partisipasyon tabi kagrayong Pinoy bilang chairman kan BARC? Saro yan sa paagi na imbitaran ako kan agrarian, natabangan sinda mag-identifikar kan mga kwalipikadong mga parauma Opo. sa barangay. Taga rin sindaman makaarog mang samo na nakakuha kay lote Opo. na pagkukultibar sa presinti. Kaya abo ako magpabaya, sisuporta ko ang katabangan para Opo. sa ano kan agrarian, tanganing itong mga kwalipikadong beneficiaryo makaarog man kan sa kuyang pigigibo sa presinti. Iyon, okay. Saro po sa pinakadakulang ambag mo palan sa barangay, iyo ang pagpasanindo ki resolusyon tangani magkagibo nin maray na sistema nin patubig sa barangay Buyo sama nito. Sa paagi kayan po na Irrigators Association. Kumusta man po ang naging benepisyo kaini sa indong barangay tabi kagraryong Pinoy? Dakulaon pong bagay ang irrigation system kang barangay Buyo Opo. na inot-inot sa bilog naman ito, ang barangay Buyo ang nagkaiwaki irrigation system. Oo. Tapos nag-organisar ka organisasyon bilang mga opisyalis kang NIA, National Irrigation Administration. Saro ako naging presidente kang panahon ka ito. Okay, okay. So, sa katabangan kang NIA, nagkaiwaki irrigation system, Opo. ang barangay Buyo. Kaya nga yan, ang benepisyo ka ito tinaong irrigation system kang NIA sa barangay Buyo, Oo. napapakinabangan Ayun. na yan sa presinti. Sa Opo. paagi ka na reform program, takunda yan agrarian, dahil man didis na makukultiban itong mga paraoma, dahil Opo. sindang nako ang lote, ali sa agrarian. Iyon, okay. Sa hiling mo po, sa loob kitulong dekada ka pala, no? More than mga 30 years ka naging chairman kan BARC na iyan. Natapota sa liwat dahil ka ang pirming pigbubugtak sa pwesto kan sa imong mga kahimanwa? Siguro, sa kuyang pagiling, dahil nailing ko managi akong pagpalakaw, Opo. sa maray na paagi, kan sa kuyang pagkapot bilang BARC chairman, nailing nindang, nakakatabang ako, equality yung pigapot, Yan. pagkapot sa mga paagi, lalo na kung anong mga kaipo ka itong din na sabutan, ipasaboy ko sinda, tanganing, lalo pagabot sa daga, dahil kiiriwal, sabi ko, sa tama lang kita. Yeah. Tanganing, ito ang mga pinagdiskutiran may minadyan sa ko kuya. Pipa duman sa pagsadiri kan Maro, Opo. kan dito, na duman ka ngayon kay BARC chairman, Yeah. reglaro Yeah. mo. So, pipa po ko o yan na respondent, ta minaduman sa kumplinan, i-reglaro ko siya. Iyon. Dahil kita mag-iriwal, magpatama-tama kita kung ano ang tama. Yes. Magayong palanan sa imong ligasiya, no? Iriwalan niya ako baga, Yeah. iriwalan tayan, mga pamilya magturugan, mag-aram-aral ko yan, nag-iriwal unong sa daga. Sa tao digdi ho, pasabot ko sa Indo, dahil nagkiriwal, so tama siya nang magkaigo equality and distribution kang dagang Iyon. kapot ninyo. Opo, okay. Magayong palanan sa imong ligasiya, kaya masasabi ko na saro kang tunay na inspirasyon tabi yang kagraryong Pinoy. Alagad, ano po ang mga pinagawa-abot mo sa imong barangay para sa padagos na lehitimong serbisyo po sa imong kahimanwa? Sa kunyan sa Presidente Sir Henry, ang maut ko, magkakaigwa ki total rehabilitation, Buyo Irrigation Association. Opo. Dahil so mga ibang paraoma naapektaran, ta kung nga naapektaran, 12 years na
Dahil ako nakakapagtanong kay Paroy. Sulamintan mga tanong ko sa mga guru-gulayo na Apo. sabi ko na sa inutan, narong kitang o yan na ano ko ngunyan. Kaya yan ang hagad ko sa national government. As in sa Department of Agrarian Reform, sa paagin ni Secretary Conrado Estrella dito, na ilingong kami bisitahon. Apo. As in, imbestigaran kung nata nagi ng ano ang samuyang irrigation system. Iyo. Sa madaling paagi, siguro matatawang kami kipundot na nga ning rehabilitate ito ang naipukan mga parauma sa buyo nga makapagtanong giray kay Paroy. Iyon, okay. Kaya ba mo pulan mo niyan sa imong agom ano? Opo. Gano'n ang first love mo gayon na sinanay si Kagraryong Maternidad Martisio. Kagraryong Miti, ano pang mensahe mo? May kinaraman po sa naging magayon na naginibuhan po ni Kagraryong Pinoy. Salamat po. Sir Opo. Henry po. Henry. Opo. Sa kuya po, bilang agom niya man, maugma ko sa ano niyang makatabang sa mga sa kabarangay. Suportado ko siya duman. Iyon. Opo. Salamato na maray tabi sa inyo ha. O yan, Kagraryong Pinoy, ano po ang mensahe mo sa mga nag-aantabay ngo niyan? Lalo na po sa mga tagadar. Go ahead, tabi. Ang kahagadan ko po sa paagi ka Agrarian Reform Program na dahil pag untok ang mga pagtabang sa gabos na nangaipong mga parauma. Lalo na sa muyang komunidad, sa bilog kan man ito. Dahil ang mga parauma kan man ito, sa Roma na nangangaipo kay tabang pag-abot sa apod na patubig sa irrigation system. Opo. So, sa paagi ko, nag-iba ko kay resolusyon na nga ito ang pangangaipukan mga parauma na taon talaga kay total na reparo Agrarian Reform Program as in National Irrigation Administration lalo na kay BBM bilang namamayo kan sa tuyang nasyon na reparohom kami sa mga dito. Okay. Labangan kaming nangangaipo pag-abot sa patubig. Opo. Salamat po Kagraryong Seferino Antiquera. Presidente po yan kang BARC sa Barangay Buyo, Manito Albay. Siguro hagadan taman po mga tugang ninbinsayan sa tuya tabing bisita ngunyan si Kagraryong Hazel Millena. Maray na aga po giraray ma'am. Go ahead po. Salamat po Kagraryo Henry. Ititake ko na po ining opportunity para po magpasalamat sa satuyang namumuutan na Presidente, President Ferdinand Marcos Jr., Bongbong Jr., and samuyang DAR Secretary Conrado Estrella III sa indang mga inisyatibong ginibo para digdi sa Project Split. Kumbaga ini pong project na ini nataon ta po na empower ta po maray so sa tuyang mga ARBs na lalo pa nindang gibong produktibo ang daga na tinao sa inda. And saro din pong pasasalamat para sa gabos ng mga nagsusuporta as in nagtatangkilik ang mga produkto kan sa tuyang mga parauma. Lalo na po itong mga yaon sa mga agrarian merkado na pirmi nagbabakal. And nag-iimbitar na din po ako sa mga gusto pa pong suporta, magtangkilik ang mga produkto kang mga paraumata na sana po ang tawan ta din po sinda ning importansya, tawan ta din po sinda ning ang oras para po kumbaga matabangan ta po sinda na maging mapakaray ang buhay or madagdagan ang kalidad kan sa indang pamumuhay, madagdagan ang income. So with that po, ang gabos na ang yaon po sa Department of Agrarian Reform nagtatabang po para sa inda. So sulong agraryo. Sulong agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Alright.
Alright, Madam, kaagraryong Hazel, may gusto ka pong idagdag tabi. May gusto kang pasalamatan giraray sa DAR Regional Office. Thank you po, Kaagraryo Henry. Nagpapasalamat din po pala ako doon sa samuyang maiguson na Regional Director, Ruben Tudor Sisinda, and ang samuyang newly installed na Provincial Agrarian Reform Program Officer 2, OIC, ang Augusto S.A. Medina Jr. Nakula din po ang plano niya para sa Albay kasi taga-Kamsur po siya, sir. Siya na po ang samuyang ang OIC Paro 2, due to retirement kang dati may pong Paro 2 sa Menchi Altesa. So thank you so much po sa Indo sa padagos na pagtabang sa probinsya, sa Bicol Region, para po ang padagos tang matabangan sa tuyang mga ang paraoma. Salamat po. Mga tugang sa Indo pong nadangog ang programang Kape, asin Baretang Agraryo. Hatod po sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol, asin po kan proyektong split. Ako po si Henry Maceda, nagsasabing Sulong Agraryo. Sa indong nadangog, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno ikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape asin Baretang Agraryo.